Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Михаил Игнатьев Мускавра Карен Шахназаровпа тӗл пулнӑ. Самбистсене хатӗрлекен вӗрентӳ центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ. Кӑҫал республикӑра шкул ачисене вӗренмелли кӗнекесемпе тӳлевсӗр тивӗҫтерӗҫ. Мускав районӗн тӳри-шари Чантӑр ялӗнче йӗрке тума рейд ирттернӗ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче Чӑваш Республикин вӗренӳ ҫинчен калакан саккунне йышӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ документ тӳлевсӗр тата ирӗклӗнех вӑтам тата ятарлӑ вӑтам пӗлӳ илмешкӗн условисем туса пама шантарать. Депутатсем йышӑннӑ саккунпа килӗшӳллӗн республикӑн патшалӑх чӗлхисене, чӑваш тата вырӑс чӗлхисене вӗрентмешкӗн пур услови те туса параҫҫӗ. Шкулчченхи вӗрентӗве ҫӗнӗ стандартсем кӗртме палӑртнӑ. 2014 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен садикре ӗҫлекенсене тӳлессине тата оборудовани туянассине республика бюджечӗ ҫине тиеҫҫӗ. Садике ҫӳренӗшӗн ашшӗ-амӑш тӳлекен укҫана ачана пӑхнӑ ҫӗре яраҫҫӗ, ыттине пӗтӗмпех вырӑнти бюджетран саплаштармалла пулать. Республикӑн вӗренӳ министерстви хӑй ҫине те пысӑк яваплӑх илет. Кӑҫалхи сентябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тӳлевсӗрех Чӑваш Енри мӗн пур шкула вӗренмелли кӗнекесемпе тивӗҫтермешкӗн тӗллев лартнӑ. Республикӑн ҫӗнӗ саккунӗнче ҫавӑн пекех пултаруллӑ ачасене, сусӑррисене вӗрентессипе, шкулта ҫӳремелли тумпа, ялти шкулсенче вӗренекенсене ҫӑмӑллӑхсем тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем те пур. Малтан шутласа пӑхнӑ тӑрӑх, республикӑн вӗренӳ ҫинчен калакан саккунне пурнӑҫламашкӑн кӑҫал 28 миллион ҫурӑ ытла, ҫитес ҫул 1 миллиард та 280 миллион тенкӗ ытла хушма укҫа тупмалла пулать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршывӑн тӗп хулинче Мосфильм концернӑн тӗп директорӗпе, Раҫҫей халӑх артисчӗпе Карен Шахназаровпа тӗл пулнӑ. Михаил Игнатьев паллӑ кинорежиссера парне парса чысланӑ. Шупашкарти кинофестиваль 2009 ҫултанпа Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви тата Мосфильм киноконцерн пулӑшнипе иртет. Ҫулсерен ун географийӗ пуянланать, кашнинчех ҫӗнӗлӗхпе, хӑйне евӗрлӗхпе асра юлать. Тӗрлӗ халӑх культурипе паллаштаракан ӳнер лапамӗ пулса тӑчӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев киноискусствӑри гражданлӑхпа патриотизм темине ҫутатнӑшӑн Карен Шахназарова фестивалӗн Анне кӳлепине парнелерӗ. Ҫавӑн пекех ҫитес ҫул та ӑна Шупашкарта иртекен ҫиччӗмӗш кинофестивале ертсе пыма йыхравланӑ. Ҫав кунах Михаил Игнатьев Мускаври самбо 70 вӗрентӳ центрӗнче пулса курнӑ, ун директорӗпе Ринат Лайшевпа тӗл пулнӑ. Асӑннӑ центр 1970 ҫулта хута кайнӑ. Унтанпа вӑл 600 спорт маҫтӑрӗ, пӗтӗм тӗнче шайӗнчи 150 спорт маҫтӑрне тата тава тивӗҫлӗ 14 спорт маҫтӑрне хатӗрленӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫакӑн евӗр тивӗҫсемшӗн тата ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма пулӑшнӑшӑн Раҫҫейри чи паллӑ спорт шкулӗн ӗҫ-хӗлне пысӑк хак панӑ. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта машинӑсем лартмалли нумай шайлӑ ултӑ вырӑн хута каймалла. Пӗрремӗшӗ кӑҫалах ҫулталӑк вӗҫӗнче Мадагаскар суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнче уҫӑлӗ. Шупашкарта транспорт ҫулсерен йышланса пырать. Пӗлтӗр кӑна ҫынсем 30 пин автомобиль туяннӑ. Вӗсенчен 14 пинӗшӗ ҫӗнӗ машинӑсем. Транспорт нумаййине кура ҫул ҫӳрев йывӑрлансах пырать. Вӗсене лартмалли вырӑн та сахал хулара. Йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе хула администрацийӗ Шупашкарта машинӑсем лартмалли нумай шайлӑ вырӑнсем хута яма йышӑннӑ. Вӗсем Эгер бульварӗнче, Элмен, Кӑкшӑм урамӗсенче, Октябрь кӗперӗ тата Ярмӑрккӑ ҫи-пуҫ пасарӗ ҫывӑхӗнче ҫӗкленмелле. Палӑртни ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлансан Пичет ҫурчӗ патӗнче те машинӑсем лартмалли вырӑн пулӗ. Мадагаскар суту-илӳ центрӗ ҫумӗнчи кӑҫалах уҫӑлмалла. Унта 300 водитель хӑйӗн хурҫӑ утне хӑварма пултарӗ. Хула администрацийӗ машинӑсем лартмалли вырӑн тума ҫӗр лаптӑкне уйӑрма хирӗҫ мар. Ӑна аукцион мелӗпе сутма шутлать. Анчах строительство ӗҫӗсене хӑй ҫине илекен организацисем ҫукпа пӗрех. Тус фирма, сӑмахран, чи малтан машинӑсем лартмалли ятарлӑ вырӑна ҫӗр айӗнче тунӑ. Чылай укҫа тӑкакланӑ пулин те тупӑшне курайман. Кун хыҫҫӑн машинӑсем лартмалли вырӑна ҫӗр ҫинче нумай шайлӑ тума шутланӑ. Ӑна та хаклӑ пулнӑран пуян ҫынсем ҫеҫ туянма пултараҫҫӗ. Ун пеккисем вара Шупашкарта нумай мар. Ҫакӑ лару-тӑрӑва тата кӑткӑслатать. Вырӑнӗсем пур, вӗсене туянакансем вара ҫук. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин каланӑ тӑрӑх, ҫивӗч ыйтӑва татса парас тесен ҫынсене саккунсене пӑхӑнма хӑнӑхтармалла. Хальлӗхе транспорт хатӗрӗсене трасса. Е ача-пӑча вылямалли лапамсем ҫине лартса хӑварнӑшӑн 500 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Мускавра тата ытларах. Йӗрке пӑсакансене явап тыттармасӑр май ҫук тесе шутлать тӗп архитектор. Ҫапла майпа ҫынсем хӑйсен тимӗр лашисене ятарлӑ вырӑнсене ҫеҫ лартма пуҫласса шанать вӑл. Шупашкарта 29 ҫул пурӑнакан Ярослав Сакович вара ку шухӑшпа килӗшмест. Хӑйӗн автомашинине гаража лартаканскер ҫынсене штраф тӳлеттерсе хӑратма май ҫук тесе шутлать. Гаражлӑ ҫынсем те транспорта пурӑнмалли ҫуртпа юнашар лартма кӑмӑллаҫҫӗ. Асӑрхаттарни вӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ мар. Тӗп хулара пурӑнакансенчен 50-60 проценчӗ йӗркене пӑсать тет вӑл. Ҫынсем ятарлӑ вырӑнсем туянччӑр тесен вара хаксене йӳнетме сӗнет. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Пушар кӳрекен инкек ытла та хӑрушӑ, ҫавӑнпа вут-ҫулӑмран сыхланма пӗлмелле. Яваплӑ ҫынсем Чантӑр ялӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслеме тухрӗҫ. Эпир чӑннипех те хӑрушлӑх тӗнчинче пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ӑнсӑртран сиксе тухакан инкекрен асӑрхансах тӑмалла. Пур инкек-синкекрен те хӑрушӑраххи вара Пушар. Вут-ҫулӑм алли вӑрӑм тесе ахальтен каламан пирӗн ватӑсем. Мускав районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна республикӑра пӗлтӗрхипе танлаштарсан пушар тухнӑ тӗслӗх сахал. Ку, паллах, алӑ усса лармаллине пӗлтермест. Мускав районӗн администрацийӗ те ку ыйтӑва ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрать. Халӑха вут-ҫулӑм кӳрекен инкекрен асӑрхаттарма полици, коммуналлӑ хуҫалӑх тата пушар сӳнтерекенсем рейда тухаҫҫӗ. Районти гражданла оборона штабӗн тата чрезвычайлӑ лару-тӑру уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Александр Афимьин пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни ҫурт умӗнче шывпа тултарнӑ пысӑк савӑтсем пулмалла. Телее, Чантӑр ялӗнче юлашки ҫулсенче пушар тухни пулман. Кӑтартрӗ ӗнтӗ тӗрӗслев. Хӑш-пӗрисем пӑхӑнса пыраҫҫӗ вӗсене, хӑш-пӗрисем пӑхӑнманнисем те пур. Пӑхӑнманнисене предписанисем патӑмӑр кил умӗнчи тирпейлӗхе тасатма. Ҫурт умӗнче е картишӗнче ҫӳп-ҫап сапаланса выртни вара тирпейсӗрлӗхе ҫеҫ палӑртмасть. Пушар тухсан ӑна алхасма вӑй парать. Ҫавӑнпа та кил хушшинче тасатсах тӑмалла. Ҫӳп-ҫапа вара ятарлӑ вырӑна тухса тӑкмалла. Тӗрӗслевҫӗсем малтанлӑха асӑрхаттарса хӑвараҫҫӗ, хушнине пӑхӑнмасан штраф тӳлеттереҫҫӗ. 500 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таранах. Юридици сӑпатӗнчисене вара 50 000 тенкӗрен пуҫласа 150 000 патнелле. Акӑ тӗслӗхрен Чантӑрти пӗр урамра ҫуртра юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ та кил умне тем те пӗр пӑрахса тултарнӑ. Кил хуҫи пушар хӑрушсӑрлӑх правилисене сӗмсӗррӗн пӑсать, ҫурт умне пырса та кӗрейместӗн. Халӗ котельнӑй тума пуҫланӑ, ҫавӑнпа та строительный мусора пока пуҫтарса ҫитерме вӑхӑт ҫук. Ну, малашла пуҫтаратпӑр. Пӗтӗмпех майлаштаратпӑр. Ҫавӑнпа та пӗр чӑнлӑха манмалла мар. Пирӗн пурнӑҫ хамӑр алӑра. Эпир тӑрӑшмасан пире инкек-синкекрен кам упрайтӑр? Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Чӑваш Енри полици ӗҫченӗсем банкоматсем ҫине ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарса укҫа шӑйӑракан ултавҫӑсене тытса чарнӑ. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Ҫак арҫынсем Шупашкарти Воробьев композиторсен урамӗнчи пӗр банкра скиммер вырнаҫтарнӑ. Ҫапла майпа вӗсем ҫынсен персоналлӑ даннӑйсене тата электронлӑ карттӑсен пин-кочӗсене пӗлнӗ. Преступлени тунине банкӑн хӑрушсӑрлӑх служби сиснӗ. Вӗсем вара тӳрех полиципе ҫыхӑннӑ. Банкомат умӗнче вырнаҫтарнӑ видеосӑнав камерисем преступниксен сӑнӗсене аван ӳкерсе юлнӑ. Уголовлӑ шырав управленийӗн тата республикӑри Шалти ӗҫсен министерствин К пайӗн ӗҫченӗсем темиҫе кунранах вӗсен ултавлӑ тӗллевӗсене те палӑртнӑ. Мӗнле автомашинӑпа Чӑваш Ене килнине те шыраса тупнӑ. Арҫынсене полици спецназӗ тытса чарнӑ. Ҫак айӑплисемшӗн кӗтменлӗх пулнӑ, тытасса шутламан та вӗсем хӑйсене. Иккӗшӗ те 48 ҫулта, иккӗшӗ те Молдовӑра ҫуралса ӳснӗскерсем, халӗ Мускавра пурӑнакансем. Пӗрине маларах судпа та айӑпланӑ пулнӑ. Тытса чарнӑ вӑхӑтра вӗсенчен скиммерне, виҫӗ флеш-карта тата икӗ кӗсье телефонне туртса илнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 159 статйипе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейре вӗсем ҫакӑн йышши ытти преступление тунипе туманнине тӗрӗслеҫҫӗ. Сӑнаса пӑхмасан банкоматра ытлашши темӗн вырнаҫнине сисме май ҫук теҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Пӗр скиммерне пластик карта чикнӗ ҫӗре вырнаҫтарнӑ, теприне клавиатура курмалла монитор ҫийӗн. Оперативлӑ шырав ӗҫӗсем ирттернӗ вӑхӑтра ҫав банкоматсемпе усӑ курнисен карттисене вӑхӑтлӑха чарса лартма тивнӗ. Ҫавна май пине яхӑн ҫын укҫи-тенкине упраса хӑварма май килнӗ. Руль умӗнче ларакансемшӗн савӑнӑҫлӑ хыпар. Паян Шупашкарти Ярославски урамӗнче светофор хута кайрӗ. Ӑна хулари ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ программӑпа килӗшӳллӗн Ярославски тата Дзержински урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта вырнаҫтарчӗҫ. Лаптӑк хӑрушӑ шутланнӑран ҫак куна водительсем чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Халӗ виҫӗ куҫлӑ инспектор пулӑшнипе автомашина хуҫисем йӗрке тӑрӑх сулахаялла ҫӑмӑллӑнах пӑрӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ уйрӑмах вӑхӑта перекетлӗ. Унчченхи пек пӑкӑра ларса нушаланма тивмӗ вӗсен. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта пурӗ 102 светофор ӗҫлет. Вӗсенчен 60-шӗ светодиодлисем, 42-шӗ лампӑллисем. Чӑваш патшалӑх наци музейне килнӗ ачасем Майя вӗлле хурчӗпе туслашрӗҫ. Унта мастер-класс иртрӗ. Чӑваш патшалӑх наци музейне ҫӳрекен ачасен вӑхӑчӗ хаваслӑ тата усӑллӑ иртесси пирки иккӗленӳ ҫук. Юнкунсерен тӗрлӗ тетте кун ҫути кураҫҫӗ. Унччен маларах пусмапа эрешлесе кӑмпа ӳстернӗ. Декупаж меслечӗпе усӑ курса чечек хумалли ӑсталанӑ. Ку эрнере вара ӗҫчен Майя пыл хурчӗпе те паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Пултарулӑха аталантарма тӗв тунӑ шӑпӑрлансенчен яппи-ҫиппи алла пӗрремӗш хут тытакансем те пур. Аптӑраса тӑмарӗҫ. Юнашар ларакан асламӑшне е ашшӗпе амӑшне ӗҫлеттерчӗҫ. Аслисем юратнӑ пепкесемпе тан тӑрӑшрӗҫ. Елена Григорьева вара харӑсах икӗ мӑнукне, Настьӑпа Ксюшӑна пулӑшма ӗлкӗрчӗ. Эпӗ хамӑн внучкӑсемпе килтӗм кунта. Вӗсене пчела майӗ тума вӗрентетпӗр кунта. Хальччен йӗппе ҫип тытса курнӑ-ха, асли пӗртак тыткалать, а ку ултӑ ҫулта анчах шкула каймаҫҫӗ. Ҫӗлеме пӗлеймест-ха, хӑрать йӗпрен. Сехет ҫурӑ хушшинче флис пусмаран татӑксем касса вӗсене ҫиппе ҫӗлерӗҫ. Пыл хурчӗн куҫне, сӑннине ҫилӗмпе ҫыпӑҫтарчӗҫ. Шел, ҫемҫе тетте сасӑ кӑлараймасть. Унсӑрӑн ӑна чӑн-чӑннинчен уйӑрса илме те йывӑр. Пирӗн музея килсе куракансем ыйтнине кура кӑмӑл тунӑран эпир экскурсисемпе занятисем пуҫсӑр мастер-классем йӗркелес тесе шутларӑмӑр. Ҫак ҫулла вара мастерская фантазия йӗркелеме шутларӑмӑр. Фантазире эпир мӗнле материалсемпе усӑ куратпӑр-ха? Вӑл флис материалӗ. Августӑн август уйӑхӗн иккӗмӗш ҫурринче тӑварлӑ чуста усӑ куратпӑр. Йӗркелӳҫӗсем ӑсталӑх класне ҫӳрекенсем йышланса пынине палӑртаҫҫӗ. Унта хутшӑнма музея шӑнкӑравламалла е тӳрех билет туянмалла. Теттене ӑсталама кирлӗ япаласемпе кунта пӗтӗмпех тивӗҫтерӗҫ. Чуна парса тӑрӑшса хатӗрленӗ теттене тата мӗн ҫиттӗр? Ӑна ҫывӑх юлташа парнелеме те кӑмӑллӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Пирӗн ентеш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Ирина Калентьева маунтинбайк енӗпе чи вӑйли пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Раҫҫей чемпионки пулса тӑчӗ вӑл. Маунтинбайк енӗпе Раҫҫей чемпионатне икӗ чӑваш спортсменӗ Ирина Калентьевӑпа Вера Андреева хутшӑннӑ. 25 ҫухрӑмлӑ дистанцие чи малтан Ирина парӑнтарнӑ. Ӑна вӑл пӗр сехет те 33 минут та 21 ҫеккунтра вӗҫтерсе тухнӑ. Хӑйӗнпе тупӑшакансене пӗр минут та 40 ҫеккунт кая хӑварнӑ. Ун хыҫҫӑн финиша Питӗрти Екатерина Аношина ҫитнӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Шупашкарти Олимп резервӗн студенчӗ Вера Андреева йышӑнса бронза медале тивӗҫнӗ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.